Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой. Герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьна туьйхира шуна дукха еза йолу «Чомехь кхача» цӀе йолчу программо. Ткъа чомехь кхача массо а хенахь санна вайна кечбийр бу вай махкахь дозанал арахьа дика евзаш йолчу шел кхачанхочо Шамаева Заремас. Зарема, маршалла ду хьуна. Дела маршалла хуьлда, Макка. Де дика а дой шу массеран а, массо а могуша, маьрша Ӏаш ду аьлла чӀогӀа теша лаьа суна. Дала вочу хӀуманех лардойла шу, везан Дела. Зарема, вай шиъ тахана хьошалгӀахь ю-кх, вай съёмочный тоба эр дара аса, хьошалгӀахь ю-кх тахана. Иза тоьшалла ду-кх, вай хӀоразза а билгалдоккхуш ду. «Чомехь кхача» цӀе йолчу программе вай махкахой, вай лараме телехьовсархой хьовсуш бу. Царна иза дукха езаелла ю, аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду. Дукха езаелла ю уьш вайца зайнехь болу дезаре. Цара кхайкхина дара-кх вай. Вай лараме телехьовсархошна дийцахь, вай мича даьхкина ду тахана. Макка, ма хазачу меттехь ду-кх вай, хьайна ган а гира хьуна. Хьо керта йолуша, цӀа далахьа, кхуьнан цӀе муха ю? Шовдан йист. Вай гӀалахь Черноречье кхоччехь ю-кх, аьтту агӀор, гӀалара хьавогӀуш аьтту агӀор ю, Черноречьера хьавогӀуш аьрру агӀор ю. Шовдан йист аьлла цӀе ю хӀокхунна. Хьо керта валарца, хьо боккъал хьо шовдан йистана кхаьчча санна, хьайна гира хьо вазаре ма хаза ду бохуш керта елира хьо. Кертахь чӀогӀа хаза ду. ДӀадоьдуш хи ду, шорта шен барам берзо, ловзар хуьйла и, я кхин хуьйла и, молла дешар хуьйла и, массо а хӀума дан йиш йолуш хаза чоьнаш ю, хаза меттиг, оьзда, цӀена. Кхеран кухня мел хаза ю ала. Со хьан ма кхаьчча даим кухни чу ма йоьду, хаза йоккха, цӀена а йолуш чӀогӀа хаза кухня а ю. Хаза а хеташ тахана кху чохь болх бийр бу-кх вайшимма. Дала мукъ лахь. Вай лараме телехьовсархошна аша кхетийта юха а ала лаьа суна, Зарема, «Шовдан йист» цӀе йолу ресторан. Дельфинарий ю хӀокхунна дуьххьал етташ. ТӀаккха шуна тӀедахка атта хир ду, зӀене довла а йиш хир ю, хӀорш соцсеташкахь бу, вай лараме телехьовсархой кхуза богӀур бу аьлла теша ду-кх вай, Зарема. Баьхкаш дохко ма бойур бац, сарахь суьйранна шайна паргӀат арахь чай мала, довха жижиг даа, довха жижиг галдаа, нохчийн даар ду кхузахь, вуьшта массарна дукха дезаш долу даар ду кхузахь. Цхьа хаза са а доӀуш, шен доьзалца, шен чохь мел волчу гергарчу стагца ван веана, арахь охьахуийла, чохь охьахуийла, цхьа хаза меттиг ю-кх, боккъала цхьана хӀуманна а ца боху, со йогӀур ю, ма суна сайн берийн бераш далош, Дала мукъ лахь. ХӀуманаш ю-кх, хаза кечйина, тойина, хаза куьг дӀа а беттина, и гуш ду-кх хӀокху керта ма-даррехь. Зарема, ас хӀоразза а луш коьрта цхьа хаттар ду-кх, тахана вайшимма кечбийр болу чомехь кхача муьлхарг бу? Макка, со хӀинца ма киста а хилийтина, дуьйцур ду хьуна ас, сайна хьалха охьаехкинарш хӀун ю, вайшинна хьалха егга а хӀун ю аьлла. Суна тахана хӀун дагадеана хаьий хьуна? Вай массарна хӀокху махкана хууш ду суна жижиг гал дукха деза, вайна массарна и деза. А и галнаша масийтта агӀор ян йиш йолуш ю и. Муха хир ду хаьий хьуна? Цхьаъ, хӀинца вайшимма кӀалдетта муха дора? Дора. А иза вай карча ма яра, я ма яра галнаш карчийна, цунна тӀетоьхна кӀалдеттина галнаш йийр ю вайшимма. ШолгӀа, таханлерчу заман чохь дуккха нахана массо а агӀор кечъеш, европейский блюдаш олу царах, и юургаш ю. ТӀаккха и вай галнаш чӀогӀа юкъаяьхна тӀаьхьарчу хенахь. Ва сливочный соус олу, ва соус том-ям олу, ва томатный соус, галнаш хӀу-кх цу берамашна юкъахь. Тахана вайшимма том-ям олуш йолу галнаш йийр ю-кх. Хаза хир дац и? Нохчийн кхача хир бу, тахана нохчашна дукха езаш йолу яа хӀума хир ю. Вай программехь кечбеш берг чомехь кхача бу, уггаре коьртаниг и ду. Лараме йижарий, вай лараме телехьовсархошка ала лаьа суна. Зарема, вайшимма и бод хьакхош, массо а программехь санна боху гайтина ду-кх. Вайшимма массо а агӀор бод кегийна, вайна хаьа бод хьакхо. Кечбина. Суна хууш долу шуна хаьа, лараме йижарий, эцу кхин дика хьакхош бу и. Галнаши бод бина вайшимма, чӀепалг хингли бод бина вайшимма, цундела кхунах иштта цхьа керла хӀума хир дац. Шен чохь хӀора зудчун бод бан хууш ду. Дала мукъ лахь. Ца хууш дерг яза а йина, вайшимма дӀахӀоттор ю. Вайшимма программашка хьаьжча царна гура а ма ду, Зарема. Рецепт язйина ю, ша дерг дуьйцуш ду, Зарема. Программаш ютуб чохь, рутуб чохь йолуш ю. ХӀинца хьуна хьажал, Макка, цхьа иштта билгало хета хьуна, цхьа иштта, цхьа иштта аьлла. Хета, хӀара ден бод бу, иза ахьар бод бу. Дера бац. Бац. ХӀара ден бод бу, хӀара а ден бод бу. ХӀокхунах вайшимма цхьа жимма хӀара маржиг гой хьуна. Бод мел можа хеташ элира хӀара. ХӀара ден бод бу, тӀе цхьа жимма куркума тоьхна бу. Вайшимма кӀай галнаш йича, можа галнаш йича, вайшимма башхабчохь чӀогӀа хаза хир ю уьш. Цундела иштта дича хӀун дара те аьлла ас кечйина, хӀинца вайшимма хӀорш керчо езаш ю-кх. А гой шуна, лараме йижарий, иштта говза кхачанхо ю-кх Зарема. Айса цхьа чӀогӀа диканиг олу, могуш хилча ахьар ду мелча, ас ахьар бод бу боху, Заремас куркума тоьхна боху. ХӀоразза а, Зарема, сайна хӀумма а ца хаьий хаьа суна. Макка, хӀинца ахьа и хьайн муьлханиг гӀоле хета хьажал. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьа дам оьшуш хьалла ца хуьлу кху чохь цхьа. Вай хӀорана холодильник чохь и бод хуьлуш бу, Зарема, вай бисчи чу буьлкъу и. Дера бу. Целлофан вай пакет чу билле. Цундела цхьа хала даар дац. Зарема, суна-м дагадогӀу хьуна хӀинца хӀокху демца йоьзна мел йолу яа хӀума кхача эр ду-кх иза, вай бераллера кхача бу-кх, Зарема. Бераллера а бу, беркате бу, пайденна а бу. Могушаллина пайдехь бу. Зарема, вайшимма хӀоразза а билгалдоккхуш ду иза. ХӀинца иштта вай наношна Дала декъал бойла уьш, Зарема. Дала ялсаманехь хуьлийла уьш массо а эр ду-кх вай. Иштта хӀара дим кхача а кечбеш, хӀинца дукхахдерг, Зарема, хӀара кхача Ӏуьйранна кхача бу-кх. Дера бу. Дем хӀинца хӀун дара хилар. Зарема, хьуна дагадогӀий, вайшимма дуьххьарниг программа а яра хьуна, ахьар хӀун дара дина, цу тӀе кӀал даьтта а диллина. Вай лараме телехьовсархошна дуккханна а и хазахетар рецепт хоьттуш язйора. ТӀаккха дозанал арахьа бехаш болу вай махкахой зӀене биллира, Зарема. Вайшинца ма дош дацара и хӀун дара даа цигахь ца хилча бохуш. Шен чохь дича, шен ойссар де дӀадаллалц вуьзна-м лаьтта, Ӏуьйранна ахьар хӀун дара дича. Макка, и дем хӀун дара-м ца дина хьуна вайшимма передача ю, ахьа дича хӀун дара те? Демнаг ца дина. Дан деза, Зарема. ХӀинца хьажа, хьайн галнаш гой хьуна ас хедош йолу. Суна дукха кегар хилча галнаша башха хаза а ца хета. Хазам боху. Хазам. Суна ца хета, хаьий хьуна? Ну, яккхийнаш, всё равно вай дайшка дӀайоьду-кх и цхьа жимма а йоккхий йича. Вай нанош ма яра хуьлу-кх уьш, Зарема, тӀаккха. Хуьлу. Вай доьзалехь божарий бу, вай лараме вежарий бу, Дала дуккха а баха бойла уьш. Царна тӀехь, Зарема, гал йоккха хилча дика ма хета. Хета, хӀинца дукхачу нахана ког-корта ма дуй, чӀогӀа юкъадаьлла массанхьа ду, ша лелош ког-корта ду, бежана мотт галнаш ю, ва уьстагӀ галнаш ю. ХӀинца-м котами кортий, когаший юкъадаьккхиний хаьа хьуна галнаш еш а, вуьшта хохий берам беш а, нахана иштта дукха езаш яа хӀумаш ю хӀорш. И массанхьа хьо миччанхьа чу вахча хӀара галнаш кегар ца йоккху, яккхий йоккху. Ца йоккху. Зарема, цхьа хаза, цхьа безаме ду-кх вай дайша мел еллинарг. Кхача хуьлу иза. Муьлхха а хӀума дагадеъча, са лелош хила, Зарема, хӀинца суна-м дагадогӀу хьуна вай хьомечу дайша, наноша, вай баккхийчара, Зарема, лелош хиларх до хӀинца. Хьеш хилар чу, хьеш чу а йохке, гуьйранна лахьа хиларх, Зарема, цигахь кечдеш хӀинца Ӏанах бовла. Дуккха а дам эцар, дакъадой жижиг вахьадиллар, тӀаккха кӀалд хилар, Зарема, боккха яй чохь хаза тое, тӀехула кӀай киса а дуьлле, вахьйилле. Ма хаза хенаш яра-кх уьш. ТӀаккха налхан кеп лала а йой, хьеле даьтта хиларх, Зарема, и вахьадиллар. Иштта цхьа хаза, цхьа оьзда вай дайша лелийна доьзалш бу-кх вай. Иштта цхьа жимма, иштта агӀонна хадел, аха. Хьажал, светан. Макка, ахьа и хӀумаш дуьйцу суна хӀун дагадогӀу хаьий хьуна? Ахьа ешна хир ю Идрис Базоркино язйина «Из тьмы веков» книга ю. Дера ешна. Дукха жима яра со тхан нанас. Ас дуьххьара ешна роман юй те аьлла, тхан нанас, хӀан-хӀа, и илла-билла еша еза аьлла, чӀогӀа книгаш ешийтора тхоьга тхан нанас. Макка, хӀара уггар чӀогӀа шершам ду сан хӀокху, хьайнагам дика ду, а сайнага вайшин чомехь кхача программе совгӀатана даийтина ду, Зарема, кечдина, тӀе яздина чомехь кхача аьлла. ХӀара стол цӀена шера а йолуш, кху тӀехь шерш хӀара, делахь болх беш мел хаза хетий суна кху тӀехь. Иштта, Макка, и «Из тьмы веков» юьйцуш яра со шуьга а, массаьрга а, и книга лаха а лахий, тахана-м и атта карор а яц, бакъдерг дийцича. Библиотекахь хир ю, Зарема? Библиотекехь-м хир ю. Цкъа библиотекера эцна ас кхузткъа еша. И вай ша долу дахар, и вай ша долу бухара дуьйна дац, цхьа хаза дерг хаза а, ирча дерг ирча а долуш, и массо а хӀума цхьа хӀора са долу меттиг билгала а йоккхуш язйина книга ю и. Суна и йоьшуш чӀогӀа хаза хета. Кхузза ас и еша а еш, хӀинца тахана дуьйна дац, суна кхин а еша дог а догӀур ду-кх и. Зарема, бакъалла а вай яздархоша цу хенахьлера дахар гайтина-кх хӀинца, Абузар Айдамирова «Еха буьйсанаш» трилоги ю-кх цуьнан. Цо язйина цигахь, Зарема, иштта и дуьйцу цо хӀинца, вай даар хилла долу, и вай баккхий оьзда нах, бакъалла, вай лараме телехьовсархошна дехар хир дара, вайн яздархоша язйина книгаш йоьшуш хила езаш ю, Зарема. Цу тӀехь вай къоман истори ю, уьш муха баьхна, муьлхачу халонех чекхбийлина уьш шайн дахарехь, ткъа халонех чекх уьш бийлина бу, Зарема. Бепа ма бу, дукха халонаш гина ма бу, кхин хӀумма дац, вай цӀера арадахар тоьар ду ша. И хӀоразза и цхьа дика дерг хӀинца вай дахарехь мел хуьлу и дика хийцамаш, Зарема, тахана вайна гуш ма яй хазлуш йолу гӀала, тӀаккха ирсе дехаш долу адамаш. Вайна и нах дагабоху, Зарема, тахана вай царна схьабелара уьш. Уьш вай цхьаьна а болуш дехаш делара вай бохуш, вевзаш волчу поэт Абдуллаев Лечас ма-аллара. Вай арадахар аьлла хан дагеана, Дала гечдойла, тхан денанас дуьйцура-кх, тхан деда цу хенахь 3 шо хилла, хӀорш арабохучу хенахь. Шен массо а хӀума а тӀа, 5-6 доьзал хилла, хӀара воккхаверг хилла, кхинийн, кхечунна а 5-6 доьзал хилла-кх уьш. Шен марвеши, беша, уьш шадерш ара а даьхна, шенаг вицвелла хилла бабин тхан да. Гена яьллачул тӀаьхьа: «Вай, Жалил мича ву, Жалил мича ву?» аьлла. Ялха йоьлхуш юхаяхана. Дера, Зарема, вай цӀера дахар, иза-м цхьа мур ма бу, цхьа Ӏазапе мур бу-кх и вай къоме беана хилла. Дала кхин цкъаллиг цкъа а ма гойла-кх нохчийн къоман иштта и ирча сурт. Билгалдаккха лаьа суна, Зарема, баккхийчара дийцара-кх и хӀинца цига баханчара, схьабаьхкина, могуш-маьрша баьхкинарш, цигахь биснарш, Зарема, Дала декъал бойла уьш. ХӀинца цара и цхьаболчара аьлла-кх, Зарема, цаьрга, шайца яа хӀума эцалаш, кхин хӀума ма эцалаш, йовха хӀума, яа хӀума эцалаш, эпсарш олуш ма хиллий, Зарема, адамал йолуш берш ма хилла цара цхьаьна. ХӀинца и дам хьаьжкӀаш, Зарема, цара шайца дӀадахьар бахьана долуш дуккха а леш долу адамашна кӀелхьардехира шаьш, гӀо дан йиш хилира шайн олий, олуш ду-кх иза. Цундела и дам, и бепиг, Зарема, и хьаьжкӀаш, и кхача эр ду-кх вай, вай цхьа лелош ду-кх дама, ахьар, Зарема. Цхьа гуттара а цхьа вай сий дан дезаш хӀуманаш ду-кх уьш. Цу ца хиларо дуй, цу ца хиларо вовшийн барт а бина, цу латто хьалуш дерг суна бехк ма биллаш. ЧӀогӀа хала хуьлу и хӀуманаш дагадеъча, вай наха лайнарг дагадеъча. Цо и ала гӀертара со, Мака, и яа хӀума ца хиларна, и цхьана хӀара яккха езарна, и цу латто хьалуш ерг яа Ӏама царна. Ӏемина. Мел хан яьлла, тахана кхуза хьакхаьчча-кх и тахана лечу дийнахь. Сий-пусар деш хилла цара. Вовшийн сий-пусар деш, вовшийн барт хилла. Вовшийн къинхетам хилла. Цигара дуьйна дӀа хьадогӀуш ма ду тахана вай оьзда хилар а, вай цхьана бартахь цхьаьна хилар а. АлхьамдулиллахӀ. Зарема, цундела суна чӀогӀа хазахета-кх вайшимма хӀара, вай дайша лелийна болу хӀара кхача лелош, дам, ахьар, галнаш, цу кӀалдаьтта, Зарема, ахьар хӀун дара, дем хӀун дара вай дийр ду. Вай дайша-наноша мел лелийна оьзда ду-кх, Зарема. АлхьамдулиллахӀ. Макка, хӀинца хьажал, вайшинна хи кхехкаш ду. Шайна лаахь хи чохь кхехкайо и. Шайна лаахь хьаяьлла йолу котамех, бежанех хьайоьлла йолу чорпан чохь кхехкайо. Цуьнан чам а, ша бу и чам беш верг, и кӀалди, и даьтти ду, цундела суна хи чохь кхехкича чӀогӀа мерза хета-кх и. ХӀинца хӀара галнаш вайшинна цхьаъ кӀай йолуш, цхьаъ можа йолуш, цу чохь мел хаза хир ю хаьий хьуна, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Иштта кхехкаш долу хи чу тесна. ХӀинца хӀун дийр дуй вайшимма, хӀара галнаш шайраш кхехка а йина, чу ма тессина, хан ца йолчу кего еза уьш. Галнаш кхехко ца хууш вай цхьа а хир вац, дара, туьха а тесна шуна ас цу чу. Цхьа жимма даьтта а доьттина шуна ас, дукха чӀогӀа вовшах ца латийта. ХӀинца уьш хьаеллачул тӀаьхьа вай и кечйина. И цхьаъ йистах йоккхур ю, юха шолгӀа курнаш йийр ю вайшимма. Курнаш аьлла вайшимма. Курнаш ю шуна вай еш тахана. Суна хаа ца гӀара, Зарема. ХӀинца иштта сих-сиха дийр ду вайшимма. Хьалхалера яа хӀумалий, таханлера кура яа хӀумий бохуш, иштта кура алий цӀе тилла вайшимма цунна. ТӀаккха нахана а шайн чохь хӀун дийр дара, хӀун шайн берийн, шен доьзалийн хӀун самукъадоккхур дара, хуур ду, гур а ду. Зарема, ахьа хӀинца хӀоразза билгал ма доккхий, суна кхачанах уггаре дукха дезаш дерг галнаш жижиг ду алий. Цхьа хӀума ду. Сайнаш ю уьш, хьан яц. Сан яц, суна чӀепалгаш деза. Зарема, хӀинца вай махкахой, Дала дуккха а баха бойла уьш, цхьаболчарна и галнаш жижиг, Зарема, Ӏуьйранна а даа хьуна. Са а тасало. Тхан вешин муха еза, хьан? И буьйсанна яа а еана. ДӀадирзина-кх, Ӏуьйранна, хаза шорта даьттан чохь кхарза а кхорзий. О, вай, иза йибай дош ца хета, и сарахь йиънарш дош ца хета суна, и Ӏуьйранна кхарза а кхаьрзина йиънарш йибай. Иштта хӀораммо шен-шен массо а агӀора дӀанисйо-кх и галнаш. Зарема, со-м кхеташ ю хьуна, вай лараме телехьовсархой кхеташ хир бу. Ас еш елахьара, цхьа кхача хир бара хӀокхахь кечбеш берг. ТӀаккха тоьлла кхачанхо ю тахана хӀара программа. ДӀахьуш, яа Ӏумнаш, кхача беш. Цо дӀа масех кхача бо шуна? А, и олий, кхача а йой, суна боккъала цхьаъ ду моьтту. Суна юххехь ма ю хьо, суна чул дика хаьа хьуна, ша дика ца хаьа боху. Бакъдерг ду, дуккха хӀума хьан меца ас. Зарема, вайшинна котам жижиг ма ду кхехкина ваӀда. Котам жижиг вайшинна, кура а хӀумашна ю. ХӀинца тӀе кхочур ду вайшинна, хьо хӀинца. Йовла а йовлийтина. И вайгахь хилла куркума цхьа жимма бос иштта, кӀезго болуш, алсам можа ца хилла, алсам мажича уьш кӀай можа, кӀай можа. Мак, хьажа, вайшинна ма лаьа ара яккхий йолуш, хьажа, мел хаза уьш. ХӀинца мака хьош хьаяха вайшимма, йовхо цхьа жимма кӀезга а яьккхина. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀорш вайшимма кӀалдеттина йийр ю. ХӀара йиснаша важа шолгӀа еш йолу том-ям галнаш ю, цу чохь йийр ю. Цкъа хьалхе, бисмиллахир-рахманир-рахим, даьтта луттур ду. Иштта алссам. Даьтта мел хуьлу, хӀара хьеле даьтта луттур а чӀогӀа дика ма ду. Мерза а ма ду. Мел мерза кхача хир бу, Зарема. Да, я. ХӀара Ӏайга ца хийцуш, иштта тӀе хӀара вай цӀахь яьккхина кӀалд ю. Кху тӀе шайна лаахь хоа тухар, шайна лаахь иштта ша ма-ярра йита а йитина, сийна хохка а хаза хир бара кху, хаза боху, кху ду мерза хир бара кху тӀехь. Массо а агӀор кечйо йиш йолуш ю, хӀорш вайшинна хьаюьйлу, хьажал мака. ХӀун хир бара? Хаза гуш ю уьш. Зарема, ас хӀоразза билгалдоккхуш ду-кх, и камера ву хьожа дӀа ца кхачайо. Мел хаза хьожа ю кху чохь яьлла. ХӀинца ахь билгалдеккхира, Зарема, чорпа жижиг кхехкийна, котам кхехкийна, цу чохь кхехко мегаш ю уьш аьлла. Зарема, и чорпа ма лаам мегар ду цаьрца, хаза кружке хьайоьттира. Уьш кхехкина хиам хуьлу чӀогӀа мерза. Я пайдехь кхача бу иза. ХӀинца хьажал, вайшимма хабарш дуьйцуш лаьттачохь аса хӀара котам хадаю. ХӀара котама шайна луъучу агӀор, шайна луахь гӀогӀий тӀера хуьлуьйтура, шайна лаахь нахана тӀера хуьлуьйтура, шайна лаахь тӀам хуьлуьйтура, шена езаш йолу агӀор, шен еза межар хьа а эцна. Вай лелош дерг котам накха бу, Зарема, и кӀай жижиг ду, вай хӀоранна и деза а деза. ХӀара цхьа пайдехь ду-кх и, Зарема. Шайна нагахь санна иштта гӀоле хир яра аьлла хетий, хохкарза мегар ду шуна. ХӀара галнаш кечйош шайна мака, и совнах тӀетухуш йолу хӀумаш ю, и бурчаш хуьйла, кхин хуьйла, и оьшуш яц, цхьа жима туьха хилчахьана тоьаш ю. ХӀунда аьлча хӀара ша, хӀара том-ям юй, цу юкъахь массо а хӀума ю, и кхин цхьаъ тӀетоха, и сов хир ю-кх. Соус вай кийча йолуш ю, Зарема. Соус кийча, иштта кийча юхкуш ю шуна, уьш шуна массара кийча юхкуш ю шуна, ма йижаршна хууш хир ду. Уьш чӀогӀа говза бу цара, хаза яа манаш ю, Зарема, чомехь ю. Цундела суна ца хаьа мега кийча юхкуш юй. Царна хаьа. Мака, хӀара гой хьуна, хӀара иштта кийча юхкуш ю шуна, муьлхха туькан чохь а эца йиш йолуш. Кхуьнца дукха мерза чорпа а яло, кхуьнца дукха мерза вайна ма хаьара, хӀара галнаш хӀума а яло. ХӀинца хьажал. ХӀара чӀогӀа кӀо ю шуна, хьоме йижарий. Цундела шаьш тӀетухуш шайна. Хьажа а хьожуш шайн чохь и кӀола мел еза а, мел оьшу а хьожуш, тохалаш, тӀе сливкаш тоьхчахьана, уьш вай кху тӀе тухур ю. Уьш тӀе тоьхчахьана, кӀола цхьа жима дӀаер ю, цуьнан чам дӀанислур бу. ХӀинца гой шуна, хӀара йина елла ала мегар ду-кх. И тӀетоьхна болу берам хӀара дукха харцбалийта безаш бац, и кийча бу цхьа жима бохбалийчахьана. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ТӀе сливкаш тоьхна, цуьнан босса а гой хьуна цхьа ша тайпа хуьлу. Хаза хуьлу. ХӀинца и уьш кхехка ма йолаеллехьа, вайшимма цу тӀе галнаш тӀе йохкур ю. Хьа а эцна, дукха мерза, дукха хаза юур ю-кх. Кийча кхача бу-кх, Зарема. Кийча кхача. Уггаре коьртаниг, чомехь кхача. Вайшинна даима билгало йо-кх, вай еш йолу яа хӀума дӀо цхьа хала лела а ца везаш, цхьа шорта хан а ца йойуш, хьайн чу дӀа а хӀоьттина, жа-жа-жа аьлла йина йолуш йолу яа хӀумаш лелайо вайшимма даима а, Дала мукъ лахь. Зарема, вайшимма иза хӀоразза билгалдоккхуш ду-кх, вай лараме йижарий, вай хӀусамнаной куьйга кӀел йолу хьаоьцуш и езаш йолу хӀума, хила иза картол, дам, жижиг, даьтта, кӀалд, йолуш яа хӀума ю-кх вай еш ерг тахана, шуна атта хилийта. Ша дерг а атта хилийта, мерза хилийта, мерза хилийта, чомехь хилийта. Чомехь кхача хилийта. И чомехь ца хилча, вайшимма гойтур а ма яцара кхара. Уггаре коьртаниг хӀун ду, Зарема, дукха хан оьцуш кхача бац-кх и. Бац, заман ду тахана, вай зударий балхахь бу, тӀаккха дешдолу гӀуллакхаш хӀума ду, хаза доьзалш бу кхиош, Дала дуккха дагӀа дойла шу. Цундела иштта сиха болуш чомехь кхача шуна гайта лиънера тахана, Зарема, вай. Цхьа жимма и сливкаш вайшинна теза йолу дела, цхьа жимма туьха тосу кхуза, йоккха хӀума яц, грамма а кхочур яц цунах. И туьха а тесна, цхьа а бурчӀ ца оьшу, цхьа а хӀума ца оьшу. Дукха хаза схьагуш, хьажа ма хаза юй мака. Чомехь. А хьожа, цунна йогӀуш йолу хьожа. Гой шуна, йижарий, шуна моьттуш хир дара, галнаш жижигца бен яа ца мега. Зарема, гой хьуна, ас хӀоразза а билгалдоккху иза, мел пайдехь ду «Вайнах» телеканалехь «Чомехь кхача» программе хьажар. Галнаш жижиг до галнашца, кӀал тасае, тӀе даьрта дилле, хӀинца Зарема санна кийча йолу соус тӀе тохе. Иштта даарш кечдо. ХӀинца, Мака, хӀорш вайшинна хьайойла. Цхьа хаза Ӏагбелла суна кхузара кухни чуьра наха. Хера массо хӀума ю ша тайпа, Мака. ХӀокху шовда нисдеш. Хьан боккха доьзал хилча, иштта хьаэца мел дика бу, Зарема. Алсам хьаоьцур ю хьуна, хан кӀезиг а юур ю хьуна. Бакъду-кх. Вайшимма иштта хьаэцна. Мака, хьожа кхетий хьуна, хаза хетий хьуна? ЧӀогӀа хаза хьожа ю. Со лаьтташ Ӏаш ю, Зарема, чам баьккхина юуш ма дика хир дара уьш. Ткъа шорта хьайна лаахь бепиг хӀоттийла. Цхьаберг хала ма хуьлу галнаш а бепигца юуш. Хуьлий вай жижиг гал бепигца юуш? Иза цӀена бакъ ду, Зарема. ХӀинца тхан балха тӀехь божабераш, со хьоьжуш, ах галнаш жижиг оьцу цара, тӀаккха бепиг охьадуьллу цара. ХӀара том-ямца йолу галнаш ю, шайна лаахь иштта яа йиш ю, шайна лаахь иштта тӀехула нехча тесна йиъча, хьожа гуттар а мерза хуьлу. Хьажа? Ас шуна гуш ду-кх, ас даима тӀе циц дуьллий, цхьаъ тӀе ма юьллий, тахана хӀара вай яа хӀума йолу дера, цхьаверг шен чохь циц бацаре, кхин яцаре аьлла, холчу ца хӀоттийта, ас тахана иштта ша ма-ярра кечйина. Хьажал, Мака, мел хаза. ЧӀогӀа хаза ю-кх и, уггаре коьртаниг пайдехь чомехь кхача бу-кх и, Зарема. Кхул чомехь кхача хир ма бац, коьртаниг вай галнашца ю-кх. Гой шуна, вай галнаш жижигца юучий бан яц моттар, массо а агӀор нисо йиш йолуш ю-кх уьш. Со тешна ю-кх вай йижарша, вай лараме телехьовсархоша, хӀусамнаноша шайн доьзалшна иштта и кхача кечбийр бу-кх, Зарема, тахана кху программе хьовсийна. Уггаре коьртаниг пайдехь кхача бу, цӀена ду цигахь мел дерг, Зарема, вай кертахь лелош даьхни, вай хьечӀиг, дама, кӀалд, Зарема, шадерг могушаллина пайдехь дерг ду-кх цигахь. АлхьамдулиллахӀ, вай нехан долу хӀума шадерг а пайдехь ду-кх. Лараме телехьовсархой, гой шуна, дукха хан ца йийзира шуна хӀинца и шиъ кхача кечбан. Тхо тешна ду-кх шайн доьзалшкахь, шайн бертахь боккхачу доьзалшкахь кху программе хьовсийна, аша иштта и кхача кечбийр бу-кх. Зарема, ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх, тахана вай тӀелаьцна йолу хӀара хӀусамаш, хӀокхеран Дала тӀаьхье беркате йойла. И ала аьллара со, Мака, шу шовда нисса догӀий Черноречье хьалаволчохь, я ас ма-аллара. Иштта хӀара мерза, хӀара чомехь кхача буур бу-кх аша даима, миччахьа шу даьхкича а. Лараме телехьовсархой, ас хӀоразза а билгалдоккху, чомехь кхача вайна хӀоразза а санна кечбан вай махкахь дозанал арахьа дика йовзуш йолчу шен кхачанхочо Шамаева Заремас. Хьовса «Вайнах» телеканалехь «Чомехь кхача». ТӀаккха шуна Ӏемар ду-кх цхьа а хала а доцуш, иштта чомехь кхача кечбан. Уггаре коьртаниг вай дайша, вай наноша, генара вай оьзда нохчийн къомо доьзалехь лелийна кхача бу шуна вай гойтуш дерг. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шайн доьзалехь ийман, беркат лаьтташ дуккха а даха дойла шу. Тхоьга хьовсарна шуна массарна Дела реза а хуьлда. Шу массо а хӀуманна тӀехь Дала аьтто а бойла. Вай хьоме, вай оьзда хӀусамнаной, шул хаза а, шул оьзда а хӀума дац хӀокху дуьнен чохь. Цкъа а шайн везачуьра, шайна вовзачуьра, шайна веза волчунна гӀо ма гойла шуна, везан Дела. Шайн чохь, шайн оьзда чомехь кхача цкъа а кхача а ма бойла шу. Ӏадика йойла шу. Ӏадика йойла. Марша. Делахь и тӀе хӀара сливкаш хӀун олу те? Сливкаш, сливкаш олу. Кийча йолу соус тӀе а тохий. Иштта. Даарш кечдо-кх вай доьлху. Соус, берам олу вай шуна. Зарема, и соус тӀе йоттан шайерг? Шайга ца йоьттина аса. Ма чӀогӀа дӀасаяьржар. Дала дукха баха бойла, иштта яа, яа юуш, Зарема, яа. Аппетит. Да, хьаш бойла, шу зенде. Аппетит. Аппетит. ХӀума дац ала аппетит. Зарема, вашин кургалнаш хӀун деш ду? Курнаш уьш ю вашин, уьш ю. Давай, давай. Ага.